News. Tá mé réile tús a chuirla a céad astarella, agus an uair seo sé an Caribbean atá an, agus ní nach áitiúháin go chóir an sreacht seo a thosnú. An seo, i bríomh gcathair Cuba. Bienvenidos mi gente, bienvenidos todos. ¿Estáis listos para La Habana? Dale, vamos, vámonos, alma! Tá déanú go níos mó ná 2 billiún duine le Havana, agus ní féidir am smuoine bhar éon áit níos uithile nó níos suntasaí fearr le tús a chur le mothras tríd an Caribbean. Tá dá agus foiineh an seo, rud a ágan go áitear leithe an, na sráideanna, na fuirganibh, an pobal agus an atmosfér.